on the drumming. They'll be judged on traditional and creation. We present Lokelani's Rhythm of the Islands. Yorana, o tau tuma tovite, e mai ne mato te pupurohi pehe Lokelani I hani tene arofa ngai. Ahi orofa mai a mato, te hinaro nei au e whaite atu I te ia o a kamato te tuere a te tari parau. Te tuere ara tai utunu I te tai ono ono. Te tuere te mao tai noa. Te tuere te ape o tai ao. Te whatete o tai vini. Te tari parau o ta moana. Ahi o whaoro mai Yorana. Whana mai pehe I tau. Tira.